Elus on teid, mida avastada ja tippe, mida vallutada. Et edukalt sihile jõuda on tarvis tõelist nelikvedu, Boxer mootorite suutlikkust ja seiklusi soosivat varustust. Sellest inspireerituna sündis Subaru Trailrunner eripartii. Tule, vali välja Subaru XV, Forester või Outback Trailrunner ja saad erivarustuse väärtuses kuni 2300 eurot. Tasuta kaubaveale. Kiirusta. Autosid on piiratud koguses.